Kan khawm lonak hi Malaysia dinhmun in ka von rel ding ih, tuihsun cekci hin ni 243 a si zo. A thla in tuihsun cekci si len thla 8 a si. Cumi hi biakinn kan thlen thei lonak a si ih, thlarau lam dan ah a tlangpi thu in kan nun a cau, kan nun a ro cio. Ih a pek lamah khan cun innsungsang tampi Pathian lamah thlaza cam in a thazaang a la khal member lakah minung tawkfang an um thu kan thei. Caan a rong rei, a rong rei ih, hrekkhat pehzulh thei in um rual in hrekkhat cu ngai ih neih, punghman thil ih neih ih pehzulh nawn lo khal kan um. Cumi in a ron rahsuahmi cu kan fanau le pawl kan von zoh tikah tlawng tu dinhmun an kai thei nawn lo. Online class a vong si. Sunday school kan kai thei nawn lo tikah thlarau lam dan ah kanmah nu le pa lawng hman si loin innsang tiangah hin tu hi thungai thlak ih thlarau lam ral do awknak neih ṭul dinhmun ah kan ding. Kan Bible sungah hin kan Bawipa Jesuh Khrih in thukam thar ah hin nitin kan Khristian nun ah kan tuah dingmi thupek siseh, sawmnak tampi in zirhmi le in khih hmuhmi a um ih, tui kan san ih a dai zetmi pakhat cu khat le khat duhdawt aw uh. Cuih duhdawtnak ihsi in ka dungthluntu nan si zia kha mi nan thei ding. Duhdawtnak tla hi tui kan san ah hin dai zet a si. Khristian lo cu kan von ret ding, zumtu le zumtu, Pathian hnaṭuantu karlak ah, Khristian sung karlak ah khat le khat duhdawt awknak hnakin, khat le khat eltai awknak, khat le khat simsiat awknak, khat le khat zuar awknak, khat le khat davo awknak, khat le khat lamṭang tuah awknak ti vek hi tui kan san ah hin a luar zet a si. Khat le khat duhdawt awk ding. Kan Bawipa Jesuh Khrih thupek a hleice in a dungthluntu pawl tla cu, cu lawnglawng ah nan thil ṭha tuah kha mi nan hmu ding ih Pathian an sunloih ding a ti. Cuihsin Bible hmun a dang kan zoh a si len, kan Bawipa Jesuh Khrih in a dungthluntu pawl kha pakhat hnu pakhat a ko hai. Thukham hlun kan zoh a si len, Pathian in Mosi pawl a ko, Abraham pawl a ko. Hruaitu pawl khi Pathian in a ko ih, tlamtling lo zet an si hmanah Pathian in a kawh hnu ah khan a ti tlamtling ih nasa zet in a hmang hai. Tuihsun ah hin Bible sungah mi pakhat in Pathian ih zaangfah duhdawtnak a theih feng ruangah a nun pum rori in Pathian hrangah nung dingin thlun a tum, Jesuh thlun a tum. Asinain kan Bawipa Jesuh Khrih in cuih thlun a tumnak kha dawn tahratin tuihsun ih kan sim dingmi thupek ropi tak, innsungsang le zumtu tampi tuihsun ih kan daithlanmi, tufang kan leilung tlun pumhuap Khristian in kan ṭul zetmi le tuihsun ih Khristian pawl in a tak rori kan hmang suak a si len, hi caan sia lakah hin innsungsang tin kan him thei dingnak hi hi thu ah hin a rak um ih, cucu tuihsun ah kan zoh ding. Kan ṭhumawknak ding Pathian ṭongkam kha hmaisa kan von siar ding. Luk bung 8, cang 38 in 39 ka ron siar ding. Luk bung 8, cang 38 in 39. A sungih khawsia tampi a dawimi pa cun, "Na hnenah i fehter ve aw," tiah a dil ciamco. A dil ti men si lo, a dil ciamco. Cumi cun thungai thlakin Jesuh hrangih nun, Jesuh thlun, ziangkim tan ih Pathian hrangih pehkawknak kha amai lamah a um tinak si. A dil ciamco. Sikhalsehla Jesuh in cang 39nak ah, "Inn ah va tlung awla Pathian in na hrangih a tuahmi thu hi va sim aw," tiah a ti ih a tlunter. Ṭongkam dangin kan rel a si len, Jesuh thlun dingin, Jesuh fehnak ah feh ve, Jesuh ihnak ah it ve, Jesuh tuarnak ah tuar ve dingin amah lamah pumhlum in a pe aw nain Jesuh in a kham hi tawkah cun a si lo. Va tlung aw, na inn ah va tlung awla na hrangih Pathian in a tuahmi kha va sim aw a ti. Culen a tlunter a ti. A mak zet himi hi. Cupa cu khuasungah a tlung ih Jesuh in a hrangih a tuahmi cu mi hnenah a sim ciamco. A tlunter, culen tuah ding a fialmi kha a va tuah suak. Kan thupi kan luh hlanah tuihsun ah hin a background malte ka ron sim ta ding i, tuisun ah hin thuthum himi Jesuh ih thupek daithlan theih loh ding, asilole daithlan loh dingmi himi sungah thuthum kan zoh ding i, cumi hlanah khan a background malte kan theih feng theinak dingah ka ron sim ding. Kan zoh asilen hi khawsia ih a polhmi Jesuh in a damter le a runsuahmi thu hi Matthai, Mark, Luke himi Thuthang ṭha pathum ah hin a lang thluh. Mah lawngte cu Matthai ah kan zoh asilen Matthai bung 8nak ah cun mi pahnih an si thu kan hmu. Asinain hitawkah Luke kan rung thleng le Mark kan thlen tikah cun pakhat lawng in a ron tarlang. Curuangah pahnih an si ko dan, pakhat hi cu cutlukin a rauh lo tla si men thei, pakhat sawn hi cu a thuhla kan ron sim ding i, hi khawsia a polhmi kha a rauh tuk lawmmam i, a ziang titi khal ih ti theih lo, dai theih lo si. A thuhla ih kan zoh asilen kan Bawipa Jesuh le a dungthluntu pawl kha Galilee tili ah an feh i, tilet tisuar in a nuai i, cumi kha kan Bawipa in mangbangza in Pathian a sinak langter tahratin tilet tisuar a daihter thluh ciah, dil khat lamral an va thlen ciah himi Gerazin timi, cumi tili khat lamral khua an va thlen ciah ih thil cangmi si. Cutawk hmunah dungthluntu pawl an um. Culen khawsia ih polhmi mi pakhat in a rak tong hitawkah kan theih vekin amah cu inn ah a um dah lo. Thlanmual ah a um i, culen hnipuan khal a hruk lo. Cang 2nak ah, oh, sorry, cang 27nak khatawkah pathum rori kan hmu. A pakhatnak ah cun reipi inn ah um lo. Hi pa hi inn ah um lo. A pahnihnak ah hnipuan khal a hruk lo. A pathumnak ah a tawi vak vivo ih cutiin thlanmual ah a riak ṭheu, lungkua sungah a um ṭheu. Cun hinah a hnuai lamah cang 29 kan ron zoh asilen thir cikcin in an ṭem ih thawnginn sungah an thlak khal len a botcat thluh ih ti ngaihnak um lo. Cutiin ramṭhing ah a vak ṭheu. Cumi kha cuih khawsia in a polh ruangah cuti vekin inn khal a um nawn lo. Minung si ko nain mithi vek ih khawsia ih luahkhatmi si ruangah control theih lo. Hnoksak ngaingai, au kiau, ṭihnung um zet si. Asinain Jesuh in cupa cu a sung ihsin khawsia kha suak ding a ti tikah makzet hitawkah kan hmuh theimi cu hi khawsia a luhhnawhmi hin Jesuh hi zo a si ti a thei. A ṭih tuk lawmmam ih curuangah nang le kei ziangso pehpar awknak kan neih, ziangso kan seng awknak um a ti. Kan von zoh peh vivo asilen hinah cang 31nak ah khur thukpi sungah in thlak hram hlah aw. Ziang ruangah tilen Pathian in khawsia pawl hi neta ahcun khur thukpi sungah a thlak ding ti hi hitawkah a rak thei. Curuangah Pathian ih caan, Pathian ih caan a um timi hi khawsia khal an rak thei ve. Ruangah hitawkah hin a tikcu kim hlanah in thlak hram hlah aw, tiah a ti. Curuangah vokkaw sung ih luh a rak dil ih, cule an tam tuk a ti hitawk kan Bible in. Mi burpi a ti ih, Mizo cun nuai a ti. Mi burpi timi kha Mirang ah cun legion timi a hmang ih, cucu Rom ralkap, Rom ralkap siarnak in kan von tah asile, legion ah hin minung ralkap 6000 tluk an um. Cumi tluk ih tam in hi khawsia hin hi pa an luhhnawh ruangah hin ziangti zawng khal in kiangkap ih ummi minung sungkua khal in an ṭhing thei lo. Cuvek dinhmun ih um kha a si nain Jesuh in a sung ihsi in suak ding ih thu a pek tikah a sung ih khawsia an suak ih caw kaw sungah an va lut ih an tla that, sorry, vok kaw sungah an lut ih an zatein kha an tla that thluh ti kan thei. Cumi thu kha vok kiltu pawl in an von theih tikah ramlak ah siseh, khuasung ah an va tlan ih thuhla an va than. Mak em em mi cu cutluk lawmmam ih ziangti zawng khal ih dai theih lo, tham theih lo mi kha hinah a hnuai kan siar asile cang 35nak ah thil pathum kan hmu. A pakhatnak ah Jesuh kehram ah a to. A pahnihnak ah hnipuan a hruk a ti. A pathumnak ah thinlung fim tein a um. Cuih thu kha a thang ciamco ih khuasung ih mi pawl tla kha Jesuh hnenah an ra ih, asinain an sipuai tiang kha a ṭhih thluh ruangah a rangrang in khuamipi pawl le a ratu pawl cun Jesuh kha an hnen ihsin tlan lohli dingah an fial. Cumi cekci ah anih cun Jesuh ruangah dam, Jesuh ruangah him, Jesuh ruangah nung ti kha a thei ih, minung lamdan ah ruahsannak zianghman nei nawn lomi kha Jesuh ruangah ti kha fiang takin Pathian ih duhdawtnak kan ti ding maw, Pathian ih zaangfahnak kan ti sawn dingah, Pathian ih rundamnak kha a taksa thinlung thlarau ah a von theih feng le vete cun, zohman in Jesuh kha duh loin hnong in dawi khal sehla, anih cun hitawkah thlun a tum timi kha kan hmu. A sungih khawsia tampi a dawimi pa cun, "Na hnenah i fehter ve aw," tiah a dil ciamco. Cumi cu ziangtluk misual kan si khallen, ziangtluk mizuva kan si khallen, ziangtluk miṭhalo kan si khallen, Pathian ih rundamnak, zaangfahnak, duhdawtnak a taktak ih a theifiangtu nunnak ahcun tumhrim ciamco si lo khin Pathian ih duhdawtnak hin mi nunnak a thleng ṭheu si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Hi pa hi thlanmual ah a kir sal nawn lo. Hi pa hi a umnak keel ah a kir sal nawn lo. Asinain a duhmi kha ziang ha ti si len, damnak petu, runsuaktu, duhdawttu thlun ding. Cumi kha a duh bikmi a si. Ruangah kan nunnak ah Pathian kan theih feng le vete hin Pathian in kawhdan tla cu a bang lo ding nain mikip nunnak ih danglamnak a ummi cu ziang si, Pathian duhnak si. Pathian ṭannak a si le Pathian hrang ih nun duhnak si. Zovek kan si khalah Jesuh Khrih ka zum, Jesuh Khrih ka thei ti cing si in Pathian hrang ih nun duhnak, Pathian dungthlun duhnak, Pathian lamhoi duhnak sete khal kanmah a um cuang lo a si ahcun kan piantharnak check a ṭul ko ding. Hi pa ih nun kan zoh tikah inn a um lonak a rei zet tla a si men thei. Mi khal in mi pangai hmun an hmu nawn lo tla a si men ding. Asinain Jesuh Khrih a ton ih Jesuh Khrih thawn an pehzom awk hnu ahcun tu ah Jesuh hnen ih feh ding kha a dil ih, ṭongkam dang kan rel a si le, ziangkim tan in Jesuh hrang ih nung dingin a tiar tinak si. Cumi kha a hmai ih tuihsun ih kan sermon ding thawi pehpar ih thu umdan si. Asinain hi thu ah hin Jesuh in midang tampi dungthluntu siseh, kan Baibal ah a kawhmi an um. Midang pawl cu i thlun aw, Piter tla, nga kaitu dinhmun ihsin minung kaitu ah ka lo tuah ding. Dungthluntu pawl a ko. Hi pa hi cu Jesuh in ka lo thlun ding tiin a dil mengmang khalah ai a ti. Na inn ah tlung aw ti. Ziang ruangah si pei? Thuhmaihruai ka sim zo bang khan tui caan fang ah hin kan Laimi Khristian in kan ṭul bikmi ziang ha ti si len, kan inn ih tlun ih himi Jesuh ih thupekmi hi khawsia pawl a rundammi, damnak a cotu hnen ih Jesuh ih thupekmi hi kan Khristiannak le kan innsungsang a dam khawsuahnak dingah hin atu fang ah hin kan ṭul bikmi a si ko ding tiin ka ruat. Ziangha kan hmuh thei hi tawkah Jesuh ih thupekmi cu na inn ah tlung aw ti a si. Na inn ah tlung aw timi sungah hin thu thum a thupi zetmi kan hmu thei. A pakhatnak ah ziang si kan hmuh thei ti si len, Jesuh in a umnak ding kha umnak dik ah a khih hmuh. Ziangahtile kan sim zo bang khan inn ah a um lonak reipi a si zo. Hnipuan a hruk lo. Ramhnuai ah a um ih a innsang kha a mang nawn lo lawlaw. Nupi le fate a neih thu cu kan Baibal ah a lang lo. Asinain tlangval dinhmun in a va siah maw, innsang nei a siah maw, innsang cu a nei si. Kan Baibal ah khalam kha cu a lang nawn lo. Inn a um lonak kha a rei tuk zo ih a umnak kha a dik lo. Curuangah a hmaisa bik ah Jesuh in khatiin a inn khal tan tahrat ih mang nawn lo ih a innsang lam hngilh thluh tahrat ih a hnen ih feh hngal ding kha Jesuh in rem a ti lo. Na inn ah va tlung aw. A umnak ding, umnak ding dik Jesuh in a khih hmuh. Hihi a thupi taktak in ka ruat. Sim bangin ni 243 tuisun in biakinn ah kan khawm thei nawn lo. Home cell kan khawm lonak si, Malaysia dinhmun ah. Sunday school a um nawn lo. Innsang cio ziang ha kan bang ding le loh theih lovin thlarau lam dan ah khawm lo na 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 cu kan nun a cau cio si. Mi hrekkhat cu kan inn ah kan um lo tla si men ding. Hiti vekin von rel sehla, kan taksa cu kan dam ko nain kan hnaṭuannak hmun ngaina tuk tla kan si men thei taksa dan in. Asilole inn i um dah lo tla kan si men ding. Taksa rori i kan nupi, kan pasal le kan fale thawi um tlang ding ṭul zet tla kan si men ding. A hmaisa bik ah Jesuh in a rundammi pai hnenah, "Na inn ah tlung sal aw," ti. A umnak ding hmun dik a khih hmuh. Cumi hi a thupi zet. Tuhlan kan boruak ṭhat lai ahcun crusade kan nei thei, camping kan nei, kan LCF tla, kan camping ding siseh, kan crusade ding siseh, kan ṭhawn vivo i hmaikum lam teh Chinese New Year kan neih ṭheumi teh kan tuah thei pei maw? Fiang lo. Innsang tinah pastor saya kan khua le kan ram lam khalah si ko. Sumpai thawi von sawm ding le kan harsat cio. Thaisun ah ziang kan cang ding ti kan fiang lo tikah innsang tin kan ralring cio. Cumi a si tikah hin thlarau lam dan ah innsungsang hi a hlum thei lo si. Thlarau lam i ṭuanvo a latu kan ti kei cu innsungsang ah kan nei lo. Ziangahtile pastor in lo le saya in zarhkar khat i voi khat te online i kan sermon fang lawng kan ring a si ahcun a ziangti zawng khal in kan innsungsang inn ci ah nehtu ding thil dang hi a tam tuk. A tam tuk lawmam. Ṭhimnak ah taksa dan ah siseh, thlarau lam dan ah siseh, innsungsang i umnak keukeu cing si in kan ṭuanvo kan ṭuan lo a si ahcun, kan daithlan pang a si ahcun a rahsuah kan khawm tengteng ding. Ruangah a hmaisa bik ah kan zoh awk dingmi cu damnak keukeu si pa maw nu maw, fala tlangval kan si khal len innsang nei sisi in kan innsungsang ah kan um mal tuk pang maw, taksa thu ka rel phot. A pahnihnak ah thlarau lam thu ah Khristian hruang sungah kan um ko nain Khrih sungah kan um maw? Kan umnak a dik maw? Umnak dik hi thupi ngaingai. Pastor pakhat dinhmun in restaurant dawr, rawl dawr pakhat cu thaw zet a um nain to ka ngam dah tuk lem lo. Ka ei cak thei zet nain ziangahtile khai dawr thaw zet ka ti i rawl ka ei cak zetnak hmun ah khan a keh le vor i an zuarmi kha beer pawl a si. Ziangahtile khatawk i va to kha cun kannih cu inn lo kan si ko nain a phunphun in kha thlemnak kha um thei, mi hmuhsualnak khal kha um thei. Umnak dik. Curuangah thlarau lam dan ah Jesuh Khrih ah kan um i, Jesuh Khrih ah kan pehzom awk i, Jesuh Khrih kan neih ding timi hi tuisun ah hin a thupi tuk lawmmam. Cumi dingah nu kan piangthar a si len Pathian in kan innsang ṭuanvo latu dingah in duh. Pa kan piangthar a si len Pathian kan innsang ṭuanvo latu dingah in duh. Kan fate dinhmun in a piangthar kan si len kan innsungsang dinhmun ah ṭuanvo la dingah in duh. Tuisun ah innsungsang ah kan kir lo i a lenglam lawnglawng rawngbawlnak le a lenglam lawnglawng cangvaihnak ah kan tikcu caan hmuahhmuah, kan vision hmuahhmuah kan ret thluh a si len lenglam si loin sunglam ihsin Satan kan sungsang siatsuah ding. Ruangah tuisun ah hin ngai tla cu a nuam ciamco lo men ding. Sawm awk ka duhmi cu innsang ah thlarau lam dan ah Ziangha kan bang? Thlarau lam dan ah innsungsang umnak dik ah Khrih sungah kan um maw? Kan bih aw cio pei uh. Hrekkhat cu sungkua rori in kan ready ti tla kan um men ding. Asinain hrekkhat cu kan innsungsang pheh aw lo tein kan zavo a si ahhin cun, ka nupi a piangthar lo, ka fate a piangthar lo, ka pasal a piangthar lo, Pathian kan ṭul a ti awtu tampi kan um ko ding tin ka ruat. Curuangah Jesuh hin innsang hi a thupiter tuk lawmmam ih a lenglam ih rawngbawlnak khalah kan ṭuan ding, asinain innsungsang kan daithlan thei lo. Hitawkah mi pakhat a inn ih um dah lomi cu na inn ah va tlung aw ti. A umnak dik lo kha rem ṭha hmaisa dingah a fial ta a si. Curuangah a lenglam ih rong kan bawl kan daithlan lo ding, asinain kan innsungsang khal kha ziangha kan bang timi hi thungaithlak in kan check le kan zoh ding a thupimi a si. A pahnihnak ah na inn ah va tlung aw a ti tikah kan hmuh theimi cu ṭuanvo, ṭuanvo hitawkah a khih hmuh. Inn ih um timi khi to men a theih, ih hur hi ringring men khal a theih. Nu maw pa maw um ringring nain thlarau lamah zianghman ṭuanvo lak duh lo a theih hokhaw. A hmaisa Jesuh inn ah va tlung aw ti vekin tu ah inn ah kan um cio ko ding. Lockdown boruak tla a si, a lengah tla suah theih ciamco lem lo. Innsang ah kan um cio ko ding kan von ti ding. Asinain thlarau lam ih kan ṭuanvo ṭuan riai loin um a theih hokhaw. Inn ah um cing si in Pathian thu ih kaihhruai awknak zianghman tuah riai lo ih um a theih si. Curuangah hitawkah Jesuh na inn ah tlung aw a ti tikah hin thlarau lam ih ṭuanvo a khih hmuh si. Taksa ih ṭuanvo kan ṭuan a ṭha tuk, amah lawngte cu a tawk lo, thlarau lam ih ṭuanvo. Tuihsun ni ah innsang ah kan lak a ṭul. Thlarau lam ih kan ṭuanvo kan lak lo a si len a rah suah, a result kan khawm tengteng ding, kan khawm tengteng ding a ngah lo. Bible kan zoh tikah Daan Peksalnak bung 11, cang 18 in cang 20 kan zoh si len Pathian in Israel mi pawl kha nu le pa a hleice in pa le nu le pa ih kut sungah an fale pawl ih thlarau lam nunnak kha ṭuanvo a pek si. Curuangah nu le pa khan Pathian an daithlan lonak dingah, Pathian ih daan ihsi an pial lonak dingah a phunphun in a sun a zan ih siar le bih le an inn khalah ben in cuti vekin Pathian ih daan ih an hruai ngahnak dingah thlarau lam ṭuanvo a pek si. David siangpahrang kan thei. Siangpahrang ropi zet a si. Amah lawngte cu a thuanthu kan von zoh a si le cutluk siangpahrang ropi a si nain thlarau lamah a fale a kaihhruainak kan zoh tikah a felnak a um si pei maw ti theih si. Ziangahtile a fapa rori Absalom rori in a pa run do ciamco. A pa ih ningnatnak ding, kannih Laimi ah tla cun kan um tuk lem lo men ding, pa thah duh tiang khawp ih fale zuva cu mun rak um tla si men thei. Culawng hman si loin a fale karlak ah thah awknak a suak. Amnon in a farnu Tamar rori a sualpi. Cuvek lungput, cuvek ruahnak ṭha lo kha ziangtin a um thei? Siangpahrang David khi kan zoh a si len hlami zet a si. Amah pumpak khalah Pathian pawlkom nun nei, Pathian rawn zet a si ko nain khatlam zawng ih a tlaksamnak zawng kan zoh si le a fale lamzin dik ih a zirhnak le a khih hmuhnak hi Bible sungah hmuh ding a mal zet si. Von zirh lo nana a si le a von daithlan pang tla si ding. Ziang maw caan kan zoh a si len an innsungsang ah thisen a luang a si. Cucu tuihsun ni ah kan zohṭhim ding le kan ralrinnak ding hrangah a si. Kan zoh peh hrih ding. Puithiam Eli ka sim ringring ṭheu. A fapa pahnih le Pathian mi lo tuk lawmmam in an nun tikah Pathian in kumkhua in a hnaṭuantu ding rori a hril zomi kha Pathian a thu a thleng si hitawkah. Cuvekin a si sal lo ding, tiah a ti. Nikhat thil thu ah an pa faza in an thi thluh. Ziang ruangah? Innsungsang daithlannak ruangah a si. Cun khat lamah a ṭhalam zawng in kan zoh si le Job, pafel Job, anih cu ralring loin Pathian hmaiah ka fale hin thil an rak tuah sual pang ding ti kha phangin zingtin Pathian hnenah thawinak kha a neihsak ringring timi kan hmu. Curuangah Job ih nun kan zoh a si len a innsungsang a ṭuanvo, hleicen thlarau lam ih ṭuanvo kha a ṭuan ih Pathian dawr ringring a innsungsang hrangah caan a hmang. Thupi zet. Hannah kan theih vekin Samuel nu thlacam ih a an timi khop ih thlacam si. Puithiam Eli rori khal in thla a cam tuk tak ah a aa ti khop ih thlacam si. Asinain Pathian in fapate a von pe. A thutiam vekin Pathian hnenah a hlan ih a ṭuanvo kha a ṭuan peh ringring. A ṭuan peh ringring. Cumi a pehpeh ih a nun a cangvaihnak cun ziang a thlen ti si len fapa ropi tak, Pathian mi hman ropi tak Samuel ah a rong cang suak si. Cuih si in Moses nu Jochebed kan zoh tikah caan rei lo te sungah a kut sung ih Moses a um sungah khan Pathian ih dan, Pathian mi a sinak, Pathian ih minung an sinak a rak zirh ṭheh man a si. Innsungsang thupiter a va thupi ve. Cuih sin Timote ih a nu le a pi Eunice le Lois kan zoh a si len Timote hi Paul thawi an ton awk hlanah thlarau lam dan ih Pathian tong ding ih lamzin rak khih hmuh tuan a si. Ruangah a thupi tuk lawmmam. Paul in Efesa bung 6 cang 4nak khalah nu le pa pawl, nan fale pawl kha thinheng dingin tuah hlah uh. Thinheng dingin tuah hlah uh. Nu le pa tampi cun kan fale pawl kha an duhduh in kan thlah men, ui ar thlah thlah in an kum reipi kha anmai duhduh dan an rong nung ih caan rong her vivo ih sual maw thil ṭha lo pakhat khat an run tuah tikah kan kawk kan sim. Annih len duh nawn lo. Nikhat thil thu ih an ziaza kha thleng awmi si lo. Caan reipi an nunnak ah rak ummi kha cumi in an nun a run mawm tikah an thin a heng, an ngol, nun sim theih nawn lo, ti lo lo in an um. Cumi kha Bible kan zoh tikah tuante ih zirh awknak a um lo ruangah a si. Nan fale pawl thinheng dingin tuah hlah uh. Tuante in kan ṭuanvo kan ṭuan lo ih anmahte zawh zawh, anmahte lamzin zin an hril ih himi cu a dik ti ih sungphiat chiat an tuah hnu ah nu le pa in a dik lo na ti si le khon cun nan thu a kal aw zo. A nawn lo. Kan tlai ti theih thluk si. Asinain hiti dah ti, cu ai ah Khristian nundan ziaza le zirh awknak thawn cawm uh. Cawm uh. A thupi tuk himi hi. A hmaisa cun Khristian nundan ziaza, discipline. Khristian discipline. Khristian ih nundan ziaza thawn cawm ding. A pahnihnak ah zirh awknak. Himi hi cipciar deuh in netah ka ron sim ding. Zirh awknak. Mirang Bible ah cun ṭongfang pathum a hmang ih bring them up timi a hmang. Cumi cu mahte thil cang menmi si lo. Kanmah rori kan hruai, kanmah rori kan zirh, kanmah rori kan sawmnak thu a rel. Cule nurture ti, nurture timi cu a vong feng theinak ding a ziang vek ha ti si len thingkung te na phun ding. Ramsiatnak ah cu thingkung te kha na phun ding. Cu thingkung kha ṭha zia te hong ṭhangso ding cun caw ek maw, na ek maw, ar ek maw, vok ek maw, cumi thaw khan kha na von, thingkung hram ah na von ret ding ih tidai in zing in zan ah na toih ding. Falam khua ih a um cun kan thei ding ih hmuan dum te sung ih zing a daih zet lai khal ih khati ih tidai toih vek khami kha si rel. Cumi kha zing khat na toih ih na peh lo le cu a ngah lo. Ṭha ringring ding cun zing tin kha na toih ringring, cumi kha nurture a timi si. Cawm timi kha si. Cumi kha a pehzul ih pehzulh dingmi si. Voikhat ti ih ti nawn lo kha si lo. Voikhat tuah ih tuah nawn lo kha si lo. Cun na inn ah tlung aw tiin hi pa hi kan Bawipa Jesuh Khrih in a ti tikah a tlung a ti nih khal hi zawn a lung zet. Tuisun ni ah Laimi tampi cu mi innsang kan serh zet ko, voi hnih khat. Mi innsang tla kan kutzung kan khih thei zet ko. Amah lawngte cu kanmah innsungsang ah ziang kan tuah? Thusuhnak. Anih cu a inn ah a tlung. A innsang ah ṭuanvo lak a tum si. Tuisun ah hin ziang ti vekin a lenglam ah hin Khristian kan sinak kan ṭan kan ti men ding. Kei cu Khristian ka si, zumtu ka si kan ti ding a dik. Na innsungsang ah thungai thlakin na fale thawn maw, na nupi thawn maw, na fate thawn maw, Pathian thu thaw in zirhawknak, cawmawknak a um lo a si ahcun phang hlah, a lenglam thil in na innsungsang siatsuah thotho ding. Tu lockdown boruak vek ah innsang tin kan si cio kho. Pastor birthday ah maw, a si lo len lungawi thusim ah maw, pakhat khat kan feh tikah nufa, pafa, phone cu awk si ko, game cu awk si ko. Nazi 24 kan neihmi sungah kan fale pawl i an hmuh ringringmi, an theih ringringmi kha cu an thinlung le an nunnak hi khat ding kha si mai. Curuangah kan innsungsang i ṭuanvo zumtu dinhmun in, Pathian fa dinhmun in kan la maw, kan la lo a si ahhin cun a lenglam mission kan si herh rualrual in Jesuh na timi cu na inn ah va tlung ta aw, ti a si. Tuisun ni ah hin kan innsungsang kan zoh cio pei. Tuhlan vekin pastor in pal ringring thei lo, van in pal ringring thei lo, kawhhran hruaitu in pal ringring thei lo. Nu le pa rori in thlarau lam ṭuanvo kan innsang ah kan la lo a si le cu, phang hlah, na fale cu olte in Satan in sunglam i sir do ding. Lenglam ral a si nawn lo ding, sunglam ral donak a si ding. Cumi cu a thupi tukmi si. A pathumnak le a neta bik ah Jesuh in na inn ah va tlung aw a ti tikah sim ding thu a pe. Sim ding thu a pe. Cucu ziang a si ti si len, 39nak ah na hrangih a tuahmi thu hi va sim aw. Cupa cu khuasung ah a tlung i Jesuh in a hrangih a tuahmi cu mi hnenah a sim ciamco. Ziang maw sim ding Jesuh na pek? Na hrangih Pathian in a lo tuahsakmi te. Amai thu si lo. Pathian in hnaṭuan kha si sim ding a fialmi. Pathian thu kha si. Mikip in an theihmi, an ṭihmi, an hai lomi pa kha Jesuh in a damter tikah, a run suah tikah, Pathian i a nunnak i cangvaihnak tetti khan ding tampi a nei. A hramthok ah a thupi zetmi cu Pathian thu kan sim thok tikah Bible bungcang tampi tla rel ding kan thei lo tla si men ding. Asinain a hmaisa bik i a thupi bikmi cu Pathian i in rundamnak le in runsuahnak tetti khan hi si. Cumi kha Pathian in cu vek cu ka si nain cutin i thleng. Pathian in cutin a ka nunnak ah hna a ṭuan timi kha a hmaisa bik a si. Curuangah hi pa cu a tlung i Mark ah cun Dekapoli peng sung hmuahhmuah ti. Dekapoli timi cun khuakhat mei si loin kha rambial 10, khuapi 10 komkhawm i khami peng hmuahhmuah ah khan a innsang a si thawkin si kei cu a inn ah a tlung a ti ruangah a innsang i si thawkin khami peng hmuahhmuah tetti khan in evangelist dinhmun in maw a si lo hmanah Pathian i a runsuahnak thu kha a ausuahpi ti kan hmu. Himi ah bi deuh in ka run la ding i a lenglam kan rawngbawlnak kan daithlan lo ding, kan tuah ding. Ziangahtile Jesuh Khrih in thupek lopi in pe. Amah lawngte cu ziangti zawng khal in Jesuh i thupek kan daithlan lo dingmi cu kan innsungsang i rawngbawlnak kha si. Kawhhran upa kan si ah maw, nupa kan si ah maw, mino kan si ah maw, pastor kan si ah maw, van kan si ah maw, kan innsungsang i rawngbawlnak kan daithlan a si ah hin cun a rei hlanah biahtana harsatnak kan tong tengteng ding. Mi tampi in kan ti ṭheumi cu, kei cu pastor ka si lo pi, evangelist tla ka si lo, saya zirhtu tla ka si lo i ka fale cu ziang thu so ka sim ding, keimah hman zirh ṭul ka si si, tiah mi tampi nan ti ṭheu. Asinain Bible hi kan zoh a si len mikip hi Pathian danglamnak in pe. Sim ding a tam tuk. A tam tuk lawmam. Kan thok dingmi cu Pathian in rundamnak ihsin kan thok ding. Pathian in rundamnak thu kan sim hmanah maw, rel ding tampi um, misual ka si. Ziang thu ha kan sim ding? A tam lawlaw. Tu ṭhimnak ah rundamnak. Rundamnak hmanah sual thu, hremhmun thu, nitin thianghlimnak thu, ṭongkam thu, nuntan len dan thu, ai upa upat thu, tangdornak thu, sual tlansan nun, thiarfihlim awknak nun, pumpek awknak nun, sumpai peknak thu, a hleicen a thupi bikmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih le amah ih thutak thu. Asinain kan sim maw? Kan zirh maw? Saya lawng kan ring asile kan tlai ding so kho. Evangelist lawng kan ring asile kan tlai ding ho kho. Cule tuizing ah hin kan tharthawh sal kei uh, kan innsang ah kan kir kei uh. Hi Jesuh thupek hi kan daithlan pang a si ah hin cun kan hong ṭhangharh cun kan tlai tla si men ding. Ziangtin maw kan tuah ding? Nazi 24 in pekmi sungah Bible siar, zan ah maw, zing ah maw, asilole minit 10 te tal, kan fate thawn minit 10 te tal, minit caan kan hmang thei lo timi cu kan tum lo si ding, kan tum lo lawlaw si ding. Nazi 24 sungah hin kan zoh rero asile kan duhmi kan tuah man thluh so kho. Caan kan nei lo kan ti hmanah kan duhmi kan tuah man. Kan ril a rawng rawl kan ei man. Kan dailen a suah tikah kan daileng man. Pakhatkhat mi biak a ṭul tikah kan bia man. Asinain ziang ruangah so tuisun ni ah innsungsang tampi kan fail deuhdeuh, kan kekkuai deuhdeuh? Innsungsang ih kan ṭuanvo kan ṭuan lo si. Innsungsang ih thlarau lam raldonak kan tuah lo. A lenglam kan cangvaihnak ṭha tuk cangvai peh uhsi, a tawk lo ka ti duhnak si. Tuisun ni ah hin kan ram le kan ram lawng so leilung tlun pumpi kan Khristiannak ah kan innsungsang kan kir sal ṭul. Bible ah kan kir sal ṭul, kan innsang kan kir sal ṭul. Thiam lo cingte khalin ngaiten ti le cu maw, harpi sim tla ṭul lo kan fale dinhmun zirin. Bible pahnih khat te kan kau dun tu ṭhimnak ah Pathian in thuphan per a duh lo timi tla a si le, Bible bung cang pahnih khat te tahṭhimnak te tla kan tum lo ruangah khan kha voi tampi cu kan tuah suak lo si. Ruangah tuisun ni ah hin a thlirtu lakah kan LCF sungkua maw, online ihsin ramdang ih a rak ummi khalin lamzin dang a um lo. A lenglam landan ah hin cun nuam vek, ṭha zet vek hlan kan bang men ding, mi tahnak men a si. Kan nun taktak innsungsang kha a thupi mi a si. Zan ah sungkua te tla in Bible siar hram tak thok sehla, zing ah tla maw, sun ah maw, lo theih lo minit 10 te tal ka innsang ah Pathian thu thla kan cam tlang ding, ka forh ding maw, cumi sung phiatchiat na tuah, na tuah taktak a si ahcun thla khat ah na theithiam lo men ding, thla hnih na theithiam lo men ding, kum khat ah na theithiam ding, kum 5 sinsin na theithiam ding, kum 10 a si ahcun danglam lo tumah nan danglam tengteng nan sang. Amah lawngte cu ziangtlukin thlarau mi khalah kan ruat aw ih, ziangtlukin Pathian mi khalah kan ruat aw ih, ziangtlukin Pathian i hmang ti khalin kan ruat aw ih, kan ti thlarau mi viau ih, mi hlo kan vei zet khal a si le, kan innsungsang ah hi Jesuh thupekmi kan daithlan a si ah hin cun a tling hrih lo si. Curuangah kan zoh a si len, Timote kuat khatnak bung 5 cang 8nak ah mi pakhat cu a sungkhat amah ih innsang sung hman kilkhawi lo in a ti. Ziang hman ah a siar lo a si ahcun a zumnak a dung a tun si. Zum lotu hnak hman a sual sawn. Ruangah mah innsungsang siherh lo, mah innsungsang vei lo, piangthar zumtu kan si ahcun Bible in simmi cu a zumnak dungtun a rak tlu der zo in ti. Mah innsang hmuh kan tahrat ih midang vei. Mah innsang kan vei ding ih midang kan vei ding, cumi kha thil umdan dik si. Mah innsungsang ih rundumnak thu khal sim lo, Pathian duhdawtnak thu khal sim lo kan si ahcun a famkim lo si. Curuangah tuisun ah hin kan boruak sia karlak ah ziangtin ha innsungsang thlarau lamah kan dam in kan ṭhanso thei ding? Lamzin dang a um lo. Nu le pa kan thawh ṭul si. Pa pawl ningzah nei kan si khal le khun, kan ti dah lo si khal len, kan ṭuanvo lo uh si. Nu pawl thlarau lamah innsang ah cak deuh sawn kan si len kan ṭuanvo la uhsi. Kan Bawipa Jesuh Khrih kha a tikcu caan neta ah Jerusalem lam pan ih a feh lai ah Jerusalem nu pawl in an rak hmu ih an zaangfah tuk lawmmam, an siaherh tuk lawmmam. Asinain Jesuh in a timi cu, "Ka hrangah ṭap hlah uh, nanmah le nan innsungsang hrangah ṭap sawn uh," tiah Luk bung 23 cang 28 ah a rak ti si. Curuangah asile practical step ziangtin ha kan tuah ding? Thil dang a um lo. Sungkaw maicaam kan din sal a ṭul. Kanmah le ti thei dan ih zirin hnaṭuan kan si, sunlam le zinglam kan tuah thei lo sile zan ah kan neih tengteng a ṭul. Cu lo lamzin dang a um lo. Sungkaw maicaam, nupa te tlan thla tla kan cam tlang sal bet a ṭul thei. Cule Bible siar a ṭha tuk, Bible siar lawng a tawk lo. A zirh rori nu maw, pa in maw si zirh, minit 5, minit 10 te maw, nazi khuai tiang khal maw, a tam tuk Bible ah zirh ding. Cumi kha ni khat a si lo, ni hnih a si lo. Nitin ih rawl ei ṭul vekin kan nunphung, kan innsungsang ih routine le schedule le kan tuah dingah hnget takin kan neh ṭul. Cumi lawnglawng ah thleng awknak a thleng ding. A cu lo ih voikhat phur hlut ih voikhat vei awk phut men in a thleng aw thei lo si. Thleng awknak timi cu a pehpeh ih thil ṭha kan tuahmi in a ra si. Ruangah ka thu ka run khaikhawm ding tuihsun ah hin kan Bible sung kan zoh tikah a hleice in thukam thar lam a hung si tikah lenglam ih tetti khaan thuthang ṭha sim, cumi le innsungsang rawngbawlnak hi a rak feh tlang ringring, a rak feh tlang ringring. Kan Laimi tampi in kan daithlanmi cu innsungsang ih rawngbawlnak si. Keimah khal ka tel. Cumi a rah suah cu ziang maw? Pastor fa, saya fa, polhrol ngaingai, zutama, sitama kan suak thluh. Kawhhran upa fa, torhmawh deuhdeuh kan suak thluh. Ziangah maw? Zohman ka lo ti lo. Keimah ihsi thokin innsang kan daithlan si. Cun tuihsun ni ah hin Jesuh in a run suahmi pa midang hnenah cun in thlun uh ti a timi um ko. Kan bang aw lo men ding thlarau lam dan ah. Hrekkhat cu tui ka sim rero mi hi, hi hnak ih sang dinhmun khal rak dingin innsungsang ah thungai thlak ih Pathian thawn caan hmang, innsungsang thlarau lam dan khalah ṭhangso vivo, nuam vivo kan um men ding. Hrekkhat cu tuihsun ni ah innsang nei na ko ko si, innsang ih pa um lo, nu um lo. Mah innsang hnakin hmun dang ngai na sawn, mah innsang hnakin hmun dang um tam sawn. A ngah lo. A ṭulmi len kan suah khi cu ṭha zet. A ṭulmi, a ṭul lomi mi hnen ih len tam tuk, mi inn len tam tuk ti vek tla khi mi relsiat tawk cia si. Mi relsiat ol zet cu lo kha um lem lo. A ṭulmi ahcun ziang khal khui tawk hmun khat len ding, a ṭul tuk lem lo ih mi hnen ih len khi mi rel pang le a cuti vek ih caan hman pang ol zet. Curuangah kan innsang ah tuizing ah hin Pathian in um dingah kan umnak kir sal dingah in duh ih innsang ih kan um tikah Pathian in thlarau lam dan ah amah sungah kan um ih amah sung ih kan um le vete in a piangthar hmaisa sa in ka nupi, ka pasal, ka fate hnenah ṭuanvo ka nei ti hi kan theih ding a thupi zet si. Pastor, saya lawng kan ring a si len, tu kan leilung tlun dinhmun a ngah lo. Tuih na thok lo li lo a si len, hmaikum ah cutin na ti si, na tlai vivo si mei. Cumi sung rei lo te khan na fanu, na fapa ih nuncan ziaza kha a rak rem aw vivo. A rak hnget aw vivo. Thil ṭha lo a tuah le thil ṭha lo a tuahmi kha nitin kha a hnget vivo si mei. Tuih na ti lo li lo len, na tlai ding. Na tlai thei si. Curuangah kan umnak a pakhatnak a dik a ṭul ih, inn ih um cing in, caan nei cing si in, hi kan ṭuanvo kan daithlan a si len, Puithiam Eli kan hluan thei si. Bible sungah Pathian mi hman ropi taktak an innsungsang a siatsuah thluh kan thei. Innsang daithlan a theih lo. Cumi ah ṭuanvo a neitu nu le pa rori khan ziang maw kan sim ding? Bible kan nei si. Tufang ah hin hleihluat tukin kan ṭul bik caan a si. Hmaikum maw, Pathian in caan ṭha in on kei, biakinn vek ta a vong on a si ah hin cun, punghman te kan khawm ih fate thawi sungkuai kan um a si ah hin cun, tui simmi hi malte kan von thlah deuh a si man a zia um deuh ding. A nan atu vek rori ah hin innsungsang lam Thungaithlak hi thlarau lam ih seherawknak, veiawknak, lole raldonak kan tuah lo a si len, rei lo te ah a rahsuah a hngawng siang kha kan tong ding a si. Curuangah Jesuh in, "Na inn ah va tlung aw," ti. Kan inn ah kan tlung cio pei uh. Kan innsang thlarau lam dan a ziang kan bang kan zoh cio pei uh. Kan innsang ah thlarau lam ṭuanvo kan la maw kan zoh cio pei uh. Piangthar na keu keu si, mah innsungsang daithlan in kan um pang maw kan zoh pei uh. Cumi rualrual in Thuthang ṭha neitu ka si si, kan innsungsang lawngah si nawn loin kan innsungsang lengah teh ziang ha kan bang. A karbak kha innsang a si in ṭuanvo lak in a leng ih kap suak si. Himi pathum step karbak hi tuisun ah hleicen kan boruak sia lakah hin innsang tin nu le pa le zumtu in kan thar thawh sal a si ah hin cun Pathian zaangfahnak zarah kan leilung tlun a leng lamah ziangvek thuthang sia um khal sehla sunglam ah thlarau lamah, thlarau ramah, thlarau lamah kan dam ding ti hi ka ruahsan a si. Curuangah hi Jesuh thupek na inn ah tlung sal aw timi hi midang ah burbun loin mah le mah zo tahratin innsungsang ah kan thar thawh maw? A tuah hrih loin thar thawh sal uhsi. A daithlan pang khan sar sal lo li uhsi. Nikhat ah zinglam ah maw, sun ah maw, zan ah minit 5, minit 10 te innsungsang thlarau lam ih zirawknak, ṭhangphawk awknak, thlacamnak nei cio uhsi. Cuih hmun cekci ah cun si. Thlarau lam dan ah, taksa lam dan ah Pathian ih in duhsakmi ah ke kan kar ngah ding ti kha tuisun ni ah kan sawm awk le kan hlawm awk theimi sehla Pathian in LCF sungkua le a rak thlirtu zate hrangah a thar in thluasuahnak in peksak hram seh.